ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikok nona taramna oksari mayanggi mafamda khudol tamjanabagidamag ngasi Thabaton ki 10 suba sarukto puduna laksari wari asi kari orakpa kari thorakpa haibado hojik mayam puna taminaraga khangminarasi pukningbu thauri kongoi amana chingduna pubugumna pungsum summi pat adugi fajabana wainu sing adu koipai paiduna saktarambadagi ngaihak mikup khara saktaramnaga ngarak pising aduga haunaduna paikhri mikup amata kanedana langja kwak mayam amasu pairakli aduga pat aduda saktaba horakli lu khraba laiji ising adu namthiba apum masa manam namli iru isingna leiramba patki ising sing adu kabokang mayam amana jara jara tapna tapna sandokwa horakli ising adu khanagumna musuk musankri asiba haksang apum masa kaya amana laiji irol nungadudagi tawkhalakliba apum masa kaya adu kwak langja sing aduna set tuna magi mitmang aduda chaba horakli namthiba manam sing aduna thabagi masa adu hainadaba thok lauba masa aduda handokningba kaya amasu phawba horakli Thabaton adu laiba yaraktri patpaladuda manamga kariga laiba yaraktri thaba umang leiba adomda sensilai umangduda leiriba ujau urel amagi makhada masa adu ningsa sor adu thabet honduna ngaihak ujau urel adugi makong aduda pothari masa adu handokningba phawri ngauri tawri makok adusu adumna u makong aduda famningaida u adugi urasing adu leibak makhadagi leibak manungdagi marasing adu mathanta tapna phukpa horakli urasing adu aing mamigi makhong makut kumna leng chatpa horakli u aduna leng chatpa horakpada adopa upala tayadusu mathanta marasing adu tapna chatpa horakli thabadi mamit ani adu laukthoktuna yamna pakhatna using aduda yengduna lei Thabaton masilda asumna soli loiba naigi angakpa amagi mathangda angakpa ama kadaidano aina leiribasi he taibang semba mapu tingkaurawang saudaba nangdi nongmodol atiyagi mathakta lai haibadai koro nongmodol thaktagi aigi awabasi ubirabadi amuktangdi kanbiyo taibang semba mapu thaba ado uri upaladuna leng chalakpa aduda ura mayam aduna laibak lairol nungdagi fukalakpa aduna tumina yengtuna lepadi yadri u mayam hauba adomda sienbadi yadrabanina u kaya haudaba pataba pat laiba adomda selakli handak selakpadana ngasai apum masa manam namthiramba ado pungpha pharamli karimate hek tawramdri ising sing ado amuk luduna leiramli madu ubada Thabaton ado amuka hena ngakri adubu handak mukti pat adugi akoibadagi mikap mirau kolamadi kapna laungnabagi makol kayama taba horakli pat adugi manungdagi pingau setpi mamai khumjinbi mura samlang sangbi nupi amakak masa ado sadabadagi charam chadatnabi yengbada sonam nadambi nupi ama laiji irol nungdagi fagalakli akoiba aduda kapagi makolsing ado sunglep-leplamdi nupi aduna thababu yengna asumna hairei khonthang yaina lao aigi inaksida aigi tung ilao laiji irol nungosida kumtharaklo aigi ita oirasi ngasidagi nanga aiga ita sanarasi laiji irol nungosida aigumba kaya amasu leiyi makoisu magi matam oiraklaga patsidagi phawalakaniyi pat asida aikhoidi yataduna leiraklabani matam kayagi mamangdagi laiji ising asi yamna thenbani ita lao kumtharaklo pat asida thaba nupi adugi wahaina pungsum hek summi nupi adugi manak tamna patugi ising tapna kumtharakli khongda sotlambadagi khajik-khajiktagi khu yaurakli ising aduna khudagi khwang yaurakli khwangdagina marek yaurakli adubu thaba ado lepa laiti nupi adugi manak tamna apunaba amana puduna sangsinba horakli
Nupi ado harau momon minok amaga michanai. Thabana lakpa uba matam aduda mot khraba ising adugi namthiraba manam ado masa aduda amata phaukhidri thaba ado phatrabi masak masa khangdebi nupi adugi thawai magi yaro langda thaba adu khangjadabanina tapna thuba horakli matam sida khanghaudana nupi adugi manak yoramdai aduda kai khongbagi makhol ama tarai kai khongbagi makhol adu tabada lai ising sing adu pat adugi imai chona leiramba adu mitna kuppada kangthakri nupi adu sumangkhri magi mamang aduda chauraba kai ama mamit ani ado ngaksan ngangna sagadabagi munna yengduna leiri kaibu kai oibagi mitrang taibangdani haibado thabana leiriba asi mahak masamaksu khangba ngamlakli laptakna uamagi makhadana mahakna ukhiba nupi adugi thawai ado leplaga leiba ado kaplaga leiba ado mahaksu urakli nupi aduga chap manaba asiba haksang amana malem leimai aduda taduna leiriba asiba haksang aduga nupi adugi thawai aduga hek ubada Thabaton ado khangning senglakli ngasai mahakna ising sokba halakpada kaina senduna pukhibi nupi masa aduni haibadu nupi masa adu pamba kai machinjak oikhibana ningamdraba thawai oiduna koipai paiduna leiri thawai asina Thabaton busu pamba kai machinjak oiduna ningamdraba thawai oiduna ahangu malang asida koipai paina leilasi hairibani adubu ahingbaga asibaga marok oiba yadbanina mabasu asiba thawai ama haibado oiro hairaklibani mahaksu khangli mathamoidadi nungai charamdi pamba kai khayatagi nupi masasigi thawai asi kalauda sigi damakti adubu thawai asigi khudung intuna mahakti kaidongda chatning lamdi Thabaton ado haujikti Thabaton ado wakhan tari ngasaidigi oriba singasi tangkhai amana taibangni tangkhai amana sumat langni anigi apunba taibang amani pamba kai aduna makpu sagadabagi munna yengduna leiringaida atopa pamba kai taruk amasu makoina leiriba maikei adu tamna manak tamna sangutli aduga pamba kai taret aduna Thabaton ado ikoi koisinkhri thabana mayai aduda pamba kai taret aduga mamit sing ado sangdokna Thabaton ado yengduna lei koisat satuna lei sagadabagi munna yengi mabuk lamlaba kai taret aduna nunglondadi khalli nupi masajiga sarabadi thauna pangal haplagani setchituna chargi lepli Thabaton ado pak hek sabadi ngamdi pamba kai sing ado mahakpu yengna ngarang ngangduna lei thaba masilda asumna soli oh pamba kai taret na khoina loloi oi aibu sagadawriba saing sabagi haunabi minungsi leitaba nakoina ihakpu nasinjak oiragi khallabako thawaisi thajarabasu thajakrasanu adubu nakoi pamba kairel taret asigi manunda amata oirabasu ningol aigi ikosu thangsang asina halamnagi madudata thawai aina pelagi asi hairaga Thabaton ado masa aduda hek yeppa thangsang ado lauthorakli aduga payaga lei thang adu paibada ngairi pamba kairel taret ado amukta sak manana haunatuna magi manak tamna sangsilakli adubu angakpani thababu sarak tamgi sangsilakliba ado sarak tangma ngamlamdi akan manungsit makoi amana malem lairol nungdagi haurakliba nungsit akoi aduna Thabaton ado magi koktagi tuan fauba akoiba aduda uru akan manungsit aduna laisin khri nungsit makoi aduna maram oi pamba kairel taret ado thaba adu sarak tangma ngamdri adubu pamba kai singaduna ninghanadi akan manungsit marak aduda thaba adu fanglabadi haiduna songsinbadi lepti ashomdana kamdauri kailom amadi mahaki khongbu sing ado thababu thiba laklibani haiduna umangi asongo manak aduda maigi yagdaba makai lambi lamangnari yong khongbagi makhol kaya matari yongdi leitabani laudrawina chaktaba umangni haiba asi makhoi di hanadi khangnaba wafam amani
asum laudrawi makol mayam ama taba henkalakli umangi suklaba nungsa marang kaina fangdaba isingi manil na henna marang kaiba chocho lauba upal kayagi masamaring da pakpa uphak kaya amasu taibang mi lakpagi minin kol pangbada uphak sing ado paktuna laiba ado hainadratuna maring satpa horakli uwaduda naptuna laininglatli uphakta nattana sauraba kakpai kaya amasu asong marak aduda sauk saraga laiba ado taibang mi lakpagi makhol tabada mana singbadauna kakpai sing ado leng satpa horakli upai thak aduda hek yengbada akiba fanglaba nasal mayam amasu satuna lairi mina sangba hangoinaba mafam aduda thabagi kungol liba lakpa sing adugi manungda ufai thak aduda paklamba ufak kaya ama mapalana makha aduda makoina satpa ado haurakpa aduda naptoigi fan chongtharakpa haurakli asongba amadi amamba aduda khara amadi kakpai sing ado nappa yaungnarakli satna satminariba sing adugi marakta naha amana kainoni ai khorisi asuk yamna narisibo naha amana kaidore haibano paktharaga umarak phau satpagi anaba oiramgani adumna haibaga nangdi naha aduna mahaki makhori mapa aduda paiduna yenglubada jau lauba mon su lauba karigumba posek amana mahaki khori saram aduda naptuna laiba ado hek thengnarori madu pairubada pakatpaga thukatpaga nipa ado khanglau laurai amamba aduda makhoi miyam ado onchintuna nipa aduda yengi kailumna losingbanina kaidawu yaurabano haiduna yengluba matamda achauba uphak ama naptuna lairiba ado makhoisu khangba ngamlei kailum asada loinarakpa thang macha matul amana manung hanjina napkraba uphak ado lauthorai aduga hatokli adumna uphak adu nipa aduda napayak thengnarubadagi makhoigi lakminariba tayadusu uphak pakpra haiduna masa pumba ado nanthaduna yengi ufak aduna maram oi makhoi lakminariba khongloi sing ado charang khoirangnaba amadi ohelli makhong makut ado maduna yenglubada kakphaina ichuklamba kaya amasu thengnari amamba suklaba umangaduda awaba ama oiri ashomdana laudraubina yongdongna khongbagi khonjel awabagi mathakta awaba ama tibun nabun kaya amasu umangadugi manung aduda tapna mathi fongba horakli asumna sarang khoirang naringai amamba marak aduda kailumna uthak amada mi dongna tauba yong dongna su tauba phibam ama uzau urilamagi masada yan thaduna phamaga leiba ado kailumna urakli mamit ani aduna laurammi amamba aduga oibaga laptakna khongliba ado mahaksu uri mapang kana yauda laudrawbi ado mathantani uthak aduda nungsina khongi kailumdi yamna singbani pani mapa khulakpana angang oiringaidigi hauna itattatana umanga sigi akiba saklon kayagi wari kaya amasu likhrabani aduga khudong thiba taraba matamda khudong thiba sing adubu karamna mayok nagani haibasi phauba loinamak haikhrabani adubu ngasigi mikup asida lakminariba magi khongloi sing asi laudrawbina maram oi khudong thiba takhrabadi laibak thibadagi mahaka lakminariba khongloi singi marakta khongloi ama laudraubisina chenduna pokhi batoklu kari oigani mafam sidagi samai leiba tari makhoina thabatiba lakliba maikai asi soibadagi amambana maram oituna mina changnadaba sa kai fauba lansinba ngamdaba laudraubisingi leifamsi makhoi lalakli mafam masida thaba leiba oithoktabani aduna maikai asi onba tari kailumna mahaka lakminariba khongloi sing adu yengna asumna hairei khongloisa mayam amukta tapthako ada upai thakta mit arauba anikhak lamtrik langna lairiba asi amukta yengo adumna mahakna haiba aduta mayam ado kaino haituna loinamak yenglui yengluba matam aduda uri makhoina uriba ado khangba ngamli laudraubi nupa uyadabi nupa pharaga mahaki nupa hekta oibi aduni mit ani adu ubada makhol adu tarubada lakminariba sing ado mipai thapai ba horakli kailumna hairei aikhoina lakliba labisi
ꯁꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯝꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯎꯝꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯏꯂꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯎꯅꯥꯂꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯏꯂꯨꯝꯅ ꯊꯪꯉꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯟꯄꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩꯁꯤꯡꯂꯕ ꯀꯥꯏꯂꯨꯝꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯎꯁꯝ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯊꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯀꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯍꯧꯔꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯅꯤꯡ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯄꯟꯐꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎ इहिंग नाहिंग साबद नत्तना मसा अदो चैनाकोल फाउब होरकली पांब कैरल सिंग अदो सगोल अपाइबिदुना ताना तानादुना काउब अदुदा थाबाबु कोइसिनदुना लैरंबा अदो हौजिक्ति कोइसिनबा ngamdri थाबासु तौरिबा सिंग अदो इंगंग अंगना येंदुना लै पांब कैसिंग अदो चैना खांगबा ngamdriduna खा लाई खांगदना सेली अदुमना कैसिंग अदुना खोंफम हंदोकलिङैदा थाबा अदो सगोल अपाइबि angaubeदुना थाबा अदु नमद पोरी करी वखलदगिनो खंगदी थाबासु फल्लाउना चोंखतखिबनी थाबाबु नमद पोथुना सगोल अपाइबिदुना कोरोल नोंगदोल थक्ता पाइखलक्ली कै तरेत अदुदी थाबाबु मसिंजाक ओइबा फंगौदबगी मालेम लै अदुदा माइथीबा फंगबगी चैना अदुना ओना थोइना खोइरांग खोइसाउनना खांहौरी सगोल अपाइबिदुगी मथादा चेजेटना कोंदुना थाबा अदो होजंग लैबा अदोमदा थोरकली अदुगा सुरुंगी लंबी मचा अदुदा लाक्लगा कोम नाकन्ना पानबा थोंग अदो फाउदोरकली कोम अदुगी मनुंगदगी मालेम लैमाइ थक्ता तमलकली अदुबु सगोल अदुदी मालेम लैदा खोंगदी तारमदी अदुगी महुत्ता खोंगदुना कोरोल नोंगदोल थक्ता तमना पाइखतख्री अशोमदना सगोल खोंगबगी हौरबा मखोल अदो कराइदगिनो हाइदुना काइलुम अमदी मागी खोंगलोइसिंग अदो येंगलुबा मतमदा कोरोल नोंगदोल थक्ता सगोल अपाइबिमगी नमदा थाबातुन अदो पाइदुना चटपा अदो मखोइना उरकली काइलुमना थाबा थाबातोन यामना कन्ना लौरई थाबा काइलुमना काउब अदु थाबासु तारी थाबासु मखादा येंगथारुबदा मागी हौसम थनंबा मनाक अदुदा काइलुम अमदी खुलगी नहा खरा अमा लैबा अदु उरी मधु उबदा महाकसु खांगली महाक हल्लक मंदबदगी मागी कुंगुल लिरकलिबनी हाइबा काइलुमना अदुमना थाबा हाइना कौबा अदो थाबासु ताबदा थाबाना सगोल अदुदगी मालेम लैदा येंगतुना लौरई इबुंग काइलुम आई कशु तौदिyi इबुंग खुंदा चपिरमलो इबुंगा लोइनबसिंगसु आई सगोल असिदा तोंखतलुरे अदुबु सगोल असिदा करी हाइरगा मालेम लैदा कुंगदोइनो सगोल से खांबा हाइद्रे इबुंग अदुबुनि इबुंग मिपाइबिगनुको सगोल अपाइबिसे अफाबा सगोलनी सगोल असिना आइगी याइबि थवाइसी कनबिरखिबनी इबुंग सगोल असिना हेक मालेम लैदा खोंदाबगा नसल आई सोइदना खुन यौनबा खोंदोइरकलगी नसल लाइबक थीबि आइगी खनबदा अहलगी मतम ओइरबि आइगी इबेंदो लाइफम चाफम खंगमलरोय नसु आइदी कैसु ताहौदी
khara tambiyo ko ibong. Asi hairamlaga sagol angauba ado tongtuna korong nongmudol atiya thakta Thabaton ado paikhatkhrei. Kailum amadi magi khongloising ado maya kaduna lei. Korong nongmudol sagol apaibi asibu thajaba yaribra masibu oithokpa yabra kok paiduna hotli. Sagoldi malem laida chatli selli songi asangma napi sai makhoidi usikumna masasu pandi. Adu ngasi uriba sagol asina karamba sagolno karama makhalgi sagolno mitna uriba sina tasingna minam labra. Adubu Thabana hairambagi matung inna makhoising ado khol yawnaba setkhri Thabagi hauksam ado puraga. Khulakpagi mayum aduda lairinu adusu ahing yarekhri masu halaktabadagi. Ahingda amadi haujik phawu thokiba thaudoksing ado haubadagi loiba phauba Kailumna loinamak lirai. Ahalgi matam oirabi lairinu ado masu Thabaton na sagol apaibi tongtuna korong nongmudol kakhri tabada masa ado pakhatpana wakhal tadana malem laida lekthakhri. Lairinu na wakhal tadana lekthakrabada mayam changduna lairinu ado wakhal taraknaba haiduna ising thaduna laknari. Khulakpana Kailum ado imungda kaukselli. Mi kanamata laitaba ka amada mapa masa khaktani. Khulakpan hairai. Sumdi sumliko Kailum nangna hairibasingsi. Kailum na asumani ipa nasana kariki sinthigani. Aina khakta uhauba natti. Aigi satminariba makhoi kaisu loina uhaubani. Aina karigi ipada oidaba minamba isinthiba wa ngangadra ipa. Sagol adu yamna phajai masasu pali. Masadusu yamna sawani ipa. Khulakpana sagol apaibi masa panbako adusu angauba masogi sagol angauba masa panba ado tasingna lay hairabadi tasingna layba tarabadi sagol adu aikoigi oidaba yadi sagol angauba adu faba tari sagol adu pharaga masi khul aikoigi mingsat ohaugani thangnaba khulamadi arapada layba khul singna sagol angauba paibisi aikoigi oirabadi aikoina khun mayamdagi ien henba mingsat urong khinba soidrabani. Kailum ipadi sagol angauba apaibido pamli. Kailum na ipa taha phirep lawbadi sumloi. Sagol apaibidugi mari makhong khangdringaida karamna kadaidagino phagadusi ipa. Sagol apaibi adu isam samba sagol oiramgadaba mandi. Laigi matik soidana leirambani. Aikoina khangdabagi wani. Sagol amabu faba tarai thabak natti ipana fadaba yadi haiba sagol asi isam samba natti ipa oiroidabada manglanida ipa. Khulakpa masa Kailumgi wadu tabada khara khajik khon wangna asumna hairai. Nang aigi isani masa haibasidi mapagi mamini mapagi tung inba tabani pairabasu faba tabani sagol angobado. Khulakpagi wadu tabada makha taba ngamkhidri Kailum ado nahan ngaika iman manadaba maung mato sakpham wangang sangang wangang wata masak mawong dunattana ngangthorak liba wangang sangang sing ado kholei khonda ama urakli. Adubu haisingba Kailum ni mapa sauri haiba matang sida mapagi wa sida khumluba yadri khalli mapaga onsinaba matang sadri khalli. Adubu mathanta khanjai wahang oina asibu aigi ipa khulakpa oigadra. Kailum kadudagi mapalu thurakli adubu khulakpa adudi kadugi manung aduda tomina famduna lay. Miyoiba haibasi saklon hekta yamai fana faramba oirabasu masagi lolpa yadraba asengma masu ado hektamak fongdorai. Maibu fina kuptuna thamba yadabagumna miyoibagi nungda seliba amotpa satnabi ado hainabi ado. Khulakpa asi masi kulasigi miyamna fai hainaduna khanbani adubu magisu tonganba fattaba saklon kayama lay haibadi kanasu khangba natti. Ngasi sagol apaibi hairakpasida masada lotuna thamlamba kalakpa mihauba pumba ado mapal thurakli. Tuhaudagi homang irik karakpagumna mathamoida sagol apaibidugi apama phaurakli. Khulakpa masil aduda asumna soli sagol angauba
ꯑꯄꯥꯏꯕꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯣ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯀꯥꯏꯂꯣꯡꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯄꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯛ ꯐꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯤꯊꯥꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯏꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡ ꯂꯥꯏꯖ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯆꯤꯡꯖꯨꯝ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯖꯨꯝ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎ ꯂꯩꯆꯥꯎꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯌꯥꯡ ꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯆꯣꯛꯊꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯊꯈꯤꯕꯗ ꯎꯕ ꯆꯤꯡ ꯄꯥꯠ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯖꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯝꯃꯗ ꯆꯥꯝꯃ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯎꯆꯥꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯕ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯃꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯇꯨꯐꯛ ꯈꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯞꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯐꯖꯩ ꯑꯁꯪꯕ ꯍꯅꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤ ꯎꯆꯥꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯩꯂꯩ ꯀꯧꯕ ꯁꯤꯡꯉꯩ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯃꯂꯪ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅ ꯎꯆꯥꯜꯒꯤ ꯎꯀꯥ ꯊꯛꯇ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯂꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯩꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯈꯪꯖꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯏ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯈꯣꯛꯅ ꯄꯤꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯇꯣꯟꯅ ꯄꯨꯡꯕꯅꯤ ꯃꯂꯪ ꯏꯄꯣꯝꯅ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯉꯝꯗ ꯅꯣꯞꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯂꯩ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯂꯣꯏꯗꯝ ꯅꯋꯥ ꯂꯩꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯁꯩ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯝꯃꯛꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯅꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯏ ꯎꯆꯥꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯍꯧꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯩꯂꯩ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯪꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯝꯃꯟꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕु ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯤ ꯈꯣꯏꯔꯣ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯤꯆꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 10ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ